Tá spáineann Léarscáil OS dúin cén áit a bhfuil rudaí in éon áit áirithe. Seo an Léarscáil OS le haghaidh ba list ceannúir i gContae an Chláir. An bhfeicinn tú cén áit a bhfuil páirceáil i lár an bhaile sa leacht i gContae an Chláir. Tá mise chun a rá leat cén áit go díreach a bhfuil an páirceáil seo áirithe. An bhfuil tú ré? Dús, caithfidh mé an litir a aimsiú. An bhfeicinn tú aon litir an Léarscáil seo? An litir atá gceist an seo ná óir. I gcónaí úsáidm muid 6 uimhir chun a rá cén áit a bhfuil rud áirithe. Mar sin, i gcónaí déanam é seo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nuair atá na bearnaí líonta agam, tá is agam bhfuil sé déanta i gceart agam. Anois, arás go dtí an páirceáil. Tosaíonn muid ag an bpointe seo i gcónaí, agus taobh muid i dtreo ó chlé go dtí dheis. Feicim go dtosaíonn na boscaí ag go 4. An sin 5, an sin 6, an sin 7, an sin 8, an sin 9, an sin 10, an sin 11 agus sin 1. So cén áit a bhfuil an páirceáil, taobh siar agus feicim go bhfuil sé sa bhosca seo, a 9. Anois, bhuaithlim a bheith a bhfad níos specificúil maidir leis an áit ina bhfuil an P. Cé go bhfuil sé sa bhosca a 9, bhuaithlim a bheith níos áirithe nar sin. So, céir dhéanamh mé? Ceapam gúil me chun an bosca a bhris síos ina 10 bísí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Feici tú gúil anois 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 spás cothram an líne seo. So cén áit a bhfuil an páirceáil? Le mo rialóir, taobh go dtí an páirceáil agus taobh síos le feiceáil cén áit a bhfuil sé. Agus feicim go bhfuil sé ag 1, 2, 3, 4. Anois, cá bhfuil an páirceáil an taobh seo? Feicim nach bhfuil sé ag 8.5, nó 8.6, ach tá sé an seo ag 8.7. Nach bhfuil? Ach arís, bhuaithlim a bheith níos specificúil. Agus brisim suas an bosca seo ina 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Taobh marás na rialóir, seo an áit bhfuil an P, agus feicim go bhfuil sé ag 3. Mar sin, tá an páirceáil áirithe sin ag ór a nád
a ní, a chathair, a hocht, a seacht, a trí.